shonan tur, felis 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 atardi. Awe ta djamars, awe ta kuantu Feliciano? Awe ta dieseis? Awe ta dieseis di mei nos ta den nos programa di deporte manera tur dia di siman di djaluna pa djabièrnè. Otro siman di di fiesta, hendenan ta weekend largu ta na kaminda. Atrobe. Para keto amo fe djawier. Al dans. Mi sigur mi komprende. En zingende. Imigrashonnan En henter e siman ki sera. drinkende gaan we allemaal ten onder. Aha. Hey, nos ta den nos programa shownan tur. Tur kos bon pa bosnan tur. Nos ta kla pa ranka sali ku nos programa di deporte. I awe nos tin invitado tambe ta na kaminda. Le yama nos kaba i di ku nos e ta na kaminda ke men Ibis Yorou sinta pa bo hasi pregunta wee pasobra awe ta dia hasi pregunta. Areketo! Anto ayera mi a lubida di felisita un bon brother di mi kasi sinkuenta aña. Ku ta mi brother Iron delega di Ali Rosario anto nos ta ban kanta happy birthday p'e ey pero wara e tin wak bolo si segun mi e tin bolo di frishidel si no nos no ta kanta wara wak Iron yama nos bisa nos ku bo tin bolo di frishidel un saludo pa Tanchi Glenda e mihó trahadó di bolo di frishidel ta Tanchi Glenda si si felis ban kanta ok pero wara bolo mester bin promé no. Awe bon, ban canta, ban canta. Hey, corta bolo pa nos, pa nos aña Iron, Iron, el a manda ko pa nos, kende wak ke ta bisa, nos wak ku tin bolo, Felicia, nos wak ku tin bolo, laga ku e toka un tiki mas pa mi, ya nos wak ku tin bolo, pero si no tin bolo nos ta trek ku kos terug. Ya nos ban wak. Sí, tin bolo. El a manda ari mente. Trece estudio pa nos prome ku prome ku mitad di un Iron. Kore trece pa nos poña bolo aki den paso si no nos ta trek tur rasimente ain pa den. Un celebracion nos ta trek pa den mesora Felicia. Aha, un saludo pa Erika Mercer, un saludo pa Ines Martes ku su radio. Ke ke pa mi manda su Sí, el a radio dia di mama, nan regal'é un radio chikitu sin niki pa escucha programa di deporte. No, pa escucha djis nos manda saludo p'e, pasobra despues tin ku paga e radio p'e bateria un Sí, p'e bateria no no kaba, bo comprende? Nos nos amigo tambe ta na kaminda ei, Iron Rosario ta bin ku bolo pa nos i asina nos por kompartí ku bosnan. I mesora nos ta ranka sali tambe ku nos notisianan di deporte interesante ta nos tin haña Dos resultado di weganan di ultimo ku tabata tin di nos ekiponan di veterano. Nos a haña informashon, nos aha, nos invitado a yega, mientras tanto nos ta pasa e resultadonan di un wega di Amistosonan ku nos a haña di nos veteranonan tabata djasabra ku SV Hobon a enfrentá Master Touch. Master Touch tambe ta un futbòl awo. Nan un wega i akinan na e wega sali 4-2 na fabor di Hobon. Ma ta klaro no, Master Touch ta hunga bala anto. Ta biliart nan ta hunga. Pa Hobon a hinka gol ta Dairon i Leo Coffie nos ta kere. A Tesunan ka hinka gol, kada un anotá un gol i Job a Job! Job a hinka dos gol! Kiko? Hòmber, Job no ta hasi wega, Job a anotá dos gol pa SV Hobon i pa Master Touch ta Nigel Coffie a anotá dos gol. Ya, oke, bo Nigel si son bala, Master Touch si nos no sa ku son bala, Pempi nan ke nos kere tempu ku nan ta mucha nan hunga bala un ratu. Pempi wen klar nan aki. Mirando ku Master Touch ta un team kampion di Briat, esei si, nan ta kampion di Briat, nan a reta SV Hobon pa hunga un wega di Briat tambe. I SV Hobon a apseptá e reto aki ku man habrí, paso den SV Hobon tin tiradó di Biliart. Manera nos konosé Edsel Mercera me ta un tiradó di biliart e gai ki ta hasi par kenshi na e pal ei ra bala ta kai mesora den pocket pokop i tambe nos tin ke mas Russel Santiago tambe ta tira si Russel tambe ta tira bo tin Roy Burleson aki tur ta tira biliart ke men di Master Touch warda bo kurpa paso ho bon tin tiradó di biliart tambe un bon gadó di biliart tambe nan tin. E mea bin duro pasobra bo san por haña den biliar tambe. Aya bandanan tambe nos a haña resultado, nos a comprende cu Lachfama a hunga contra e wardadornan di presu. i e partido a keda empatá dos na dos gol aya den Stadion Antonio Trinidad djasabra, pero nos no haña sa ta ken tende nan kainka gol. Bo ta tin un partido ku a tuma lugá tambe ku ta Champs 50 plus tambe un a djasabra. Nos wak kiko kon e wega di Champs a bai. Champs a 50 plus a gana a enfrentá e ekipo di Tera Blanco 50 plus. Akinan ta Champs a gana ku skor di 4-2 i e golnan a wòrdu anotá pa Rafaela, Garindo Rafaela a anotá un gol, Jair Bernabela a anotá tres gol. E, Jayo ta hasi wega, Jayo ta bèk den forma aki. I pa Tera Blanco, e e, mi amigu Vapor a anota dos gol, na kela tira pinalti. Vapor a anotá dos gol pa Tera Blanco. Ah, mi mand'é bai kumba pan sin sèn un biaha ku nos a enfrentá Tera Blanco, no. Kiko? 50 plus ta den movishon. Na un gana vèlti Elion Flores djasabra sinkor djatardi esei ta pa loke ta. Sí, no, pone potretnan di Garindo ku Atenei. Garindo ku Jayo bira nan riba pantaya aki, esei nan hinka gol. Jayo aki tabata un tremendo hungadó di Club Vitesse antes nei. Jayo, Jayo Bernabela. Sí, nei, esei ta resultadonan di weganan di futbòl di nos veteranonan. Tambe nos a haña otro informashon interesante aki, esaki ta Boneiru ta bai tin un selekshon di damas ku pa promé bes ta bai marka historia partisipando den un eliminatorio pa Concacaf Women Gold Cup. Ke men nos damanan tambe ta bai ta partisipá den e sorteo Kaminda ku futbòl di damas ta bai partisipá òf bai hunga wega na eliminatorio pa Concacaf Women Gold Cup. Esei ta tuma lugá, e sorteo ta tuma lugá dia dieshete ku ta mañan. Awe mester tin un sorteo di Nation League tambe di Concacaf segun mi, dieseis segun mi. Nos tin wak tambe Boneiru tambe su selekshon den kuainai ta kai. Ey Boneiru, for di esaki tin 12 pais ku ta bai partisipá den e eliminatorionan, kual ta Cuba, US Virgin Island, Belize, Kòrsou, Cayman Island, Sint Lucia, Aruba, Grenada, Anguilla, Turks and Caicos Islands, Guadalupe, Bahamas i naturalmente Boneiru tambe ta haña e oportunidat di partisipá den e eliminatorionan aki. Mañan ta bai tin e. Sí, mañan ta bai tin e sorteo ku tin ku tuma lugá pa ku e saki. Ke men bai wak den kua pool e damasnan ta bai kai pa asina nan bai buta drama i pa promé bia Boneiru haña chèns pa klasifiká pa Concacaf Women Gold Cup. Mientras tanto nos tin nos invitado den studio. Nos ta bai kombersá ku nos invitado awe, manera nos a primintí bosnan ayera. Nos ta bai tin Patrick Mariana, e ta e manager, ta kon ta bisa? Manager ki di Vitesse homber ke a bira. E homber ki tabata e homber ku ta traha e skemanan di FFB, e ta e homber ku tabata manda tur resultado na tempu pa tur prensa. Sigur sigur bo si Boneiru ta ñele amara ke mane wega kaba anto bo no ta ñele den un plachi so bo ta ña henter un komunikado kla traha di kon henter wega a desaroya. Pero awe nos ta bai kombersa ku Patrick riba diferente topiko di futbol entre otro nos ta bai papia kune di parti di Vitesse i bisa Rouse kucha yama hasi pregunta ki ratu Na Patrick, pasobra tur biaha e ta puntra, Unda Patrick ta? Nos ke skucha Patrick. Patrick, felis atardi, bon bini serka nos. Bon bon tardi Renny y Feliciano, tambe na bo radio escuchas nan. Bon, bon, laat nos ranka sali, kon Patrick ta sinti Patrick su mes awor aki? Awor aki tremendo. Tremendo. Tremendo, si. Ba dal un stap di, laat nos bisa ba baha di un trapi, pasobra bo ta na un posishon kaminda bo ta wak tur e clubnan. Ora ki bo baha un trapi, bo bai den un organisashon di e ekipo ku semper bo ta tin na bo kurason i bo a lanta chikitu tambe. Mi ke bo Junior. Junior den Vitesse. Kon bin? Bon ya, si mi bai bek den den pasado dor di e parti familiar, primonan huntu. A bisa ku ya, buskando un hungador pa forma e junior pa e bira mas grandi. Dor ku nan tabata na rand pa bai forma parti di senior. Anto asina ei m'a bini, mi ta sa nada di futbòl. M'a wòrdu aserká dor di un primu. Asta un parti chistoso di e parti ei ku ami tin un pia hopi mas grandi kuné, pero m'a fia su futbòlskun ku e ta tin èkstra. Di e smaak ku maya pa bai hunga futbòl, dus di size 11 a bai pèrta den un size 8. Pa asina mi por a bai partisipá na training, despues di training ku dolor ku eseinan, pero asina mi a kuminsá komo hóben, Vitesse Junior, i despues di einan mi a bai Hulanda, einan mi a sigui desaroyá den futbòl. Pa motibu di un lekshon na hopi grafe na mi rudianan a pone ku na 2006 m'a stòp ku futbòl. A stòp ku futbòl. I despues bo bin bèk Boneiru, despues di estudio? Sí, bo bin Boneiru bèk i einanan na 2013 m'a forma parti di FFB den direktiva. Den aña 2005 m'a drenta. M'a bisa no, mi ke duna tòg un aporte na futbòl, mirando ku mi mes a hasi e deporte i mi gusta e deporte i tambe mirando ku futbòl a sigui desaroyá, mi tambe ta kier a bai mei ku e desaroyo. Pa e parti organisatoris por drecha na Boneiru di loke ke tabata. Ok, anto awor aki despues por bo mira tras bek di e parti organisatorio den FFB. Bo ta mira ku tin un adelanto den e parti aki pa henter e organisashon di Federashon di Futbòl Boneriano? Pa mi bisa Rani, frankamente for dia ku m'a drenta na 2005 mi tabata parti direktiva, no ainda ku e kampionato ma ègt den direktiva. Mirando awor aki unda nos ta para a dal un stap hopi grandi. Ainda tin cosnan cu mester mehora cu por drecha, pero FFB a dal pasonan hopi grandi, hopi logronan. Kisas no tur hende ta mira dje forma, pero ami si cu ta mas cerca a mira cuantu cos FFB a logra, dus e team. Luti tambe trahando basta duru ku su konekshonnan pafó pa asina Boneiru su futbòl tambe por a sigui krese i tambe trese mas oportunidatnan ku Boneiru por partisipá den un Concacaf, den un Nations League, un Concacaf e hóbennan U 5, U 17, U 21. Hasta damanan debe partisipá. Damasnan tambe debe partisipá. No sege di bai un bia e anke ku einanan sima bisa nos mester ta mas mion organisá prepará, pero Boneiru a pruf e e futbòl di santu tambe na na Mexico e tempu ei. Dus e oportunidatnan ta ei kompará ku ántes no tabatin awor aki tin muchu mas. Korekto. Bo tin e boy bo papia di e futbòl di santu, bo tin e futbòl di sala tambe ku Boneiru tambe. Kinan si nos ta hende pará un poko ketu. Esei ta sigur Andy, mi mes ultimo a kuminsa focus mi di epa antes tabata tin bisa a splika hopi hende na e veld na Antriol banda di Di Chernibom. Korekto. Tabata tin hopi mas tornoinan, aktividat di zaalvoetbal i awor aki e ta. E temporada ei nos tabata den direktiva, nos tabata parti ku ta organisá parti di futsal. Nos mes persona tabata tin ekipo di futsal. Mi tabata den direktiva di e parti ei tambe, pero despues kosnan a kambia. Esei ta sigur i bo ta mira ku tempu hopi kos a kai i ya ta e hendenan korekto ku tin saber di e kos mester ta in place pa bo por bisa e kos por lanta bek òf ku e un otro rumbo. Ami mes tabata pensa pero bo por hasi hopi kos pareu dus si ora unu bai bon bo por bisa oke bo ta purba moda di wak si bo por lanta e otro i hib'é tòg aya pero mester tin hende pa traha rèni. Esei ta un tiki skars na Boneiru. Ya hopi hende ke pa kosnan sosodé, pero tiki hende pa tra. Tiki hende pa tra. Bo tabata den direktiva, diripiente bo a sali for den direktiva, bo bai den e parti komishon ku tabata, laga nos bisa, funshoná un e parti direktor di kampionato. No komo direktor, ke e organisashon ku ta dirigí e kampionato. Pa mi bai bèk n'esei, promé ku mi a yega enanan. Tabata Freddy tabata Freddy Piar tabata bezig ku e parti kampionato. Anto semper mi a sinta den su banda pa mi mira kiko e tabata hasi, kon e tabata dirigí i asina mi a siña aki aya e kosnan ku e tabata bezig kuné. Anto asina mi tambe bisa, hey, pero akinan nos por hasi algu extra, akinan nos por, korekto, akinan nos por hasi e futbòl un tiki mas atraktivo. Akinan nos por wak si e hungador, e teamnan por keda den running, pasobra ku nos tonga tin ora hopi tiki wega, anto pa teamnan bijvoorbeeld kai afó for e playoff, anto no tin nada pa nan, nan tin ku warda kasi tres, kuater luna pa nan por bolbe kai bèk den drive di kampeonato, wardando kampeonato kuminsa ta bolbe bai dos pa tres luna, dus e ta bira muchu pa e teamnan tin ku keda warda, anto bo ta pensa algu pa nan por sigui drai. I den meantime ku bo ta trahando bo ta pensa kon mi por hasié duradero i tambe atraktivo pa e teamnan ku bijvoorbeeld kai afó tòg ta den un kompetensia ku nan por yega mas aleu ku solamente hunga na kas. Abo ta e motor, un dje motornan tras di e E diferente kompetensianan ku FFB ta tene. Por ehèmpel, awor aki bo tin Bonaire Day Cup, Kopa Dia di Boneiru, bo tin Kopa FFB, bo tin Kampionato di Boneiru mes. E ideanan ta sali for di bo persona. Bon, mi tin ku bisa frankamente, no ta mi so. Nos tin un team, mi tin un team ku ta traha kuné. Anto e ideanan ta presentá, pero ami ta esun eigenlijk ku ta. E uitvoerder, esun ku ta tin e kurashi di sali dilanti, hinkia den otro anto pa nos por sigui bai kuné. Pero e ideanan ta bin di mi so, nos ta sinta huntu, nos ta papia kiko nos por hasi pa e futbòl bira mas atraktivo na Boneiru. I bo por bisa un tiki komparashon ku ku Europa òf Sur Amerika kon nan ta drei nan futbòl, nan kampionatonan ku tin tòg muchu mas kompetensia ku bo por gana mas kopa en bes di unu so. Satisfecho ku e trabou ku bo a hasi e periodo ku bo ta ku FFB? Esei ta sigur por mas mihó, esei mi ta bisa semper, pero di loke ku mi a yega haña anto ku mirando awor aki kon e ta kon el a desaroyá tempu ku Madraye Mi ta kontentu, e teamnan tambe ta kontentu pasobra tin algu èkstra tòg ku nan por bringa p'e. Si mi a ripará mes, nan tòg ke bringa pa e Superkopa, tòg nan ke bringa pa e FFB Cup, pasobra ta algu, nan no a bal henter aña por nada. Anto esnan ku a sigui den playoff, Pasobra nan sa ku nan ta mas fuerte, tambe nan ta bringa pa sali kampion. Dus tòg tin diferente sekshon ku tòg ekiponan ta bringa p'e, ku tòg ku nan por yena nan fritina kas ku e e kopa. Si. Laga mi mes ka sali te den bòm aya ku ariba Peru tin un kopa asina grandi di ta ki nos a gana e di kopa FFB nos a gana. Korekto. Dali grandinan ku ta den playoff nan pa nos a yega e final. Men di interesante parti tambe di parti di bosnan organisashon ka logra esei. Pero di repente un aña bai a tende ku Patrick Mariana no ta bai sigui mas den e parti ei. Patrick, tur hende ta buska Patrick, unda Patrick ta, nan ta puntra ku Patrick sali kore bai òf ku ta desishon ku Patrick a tuma gewoon, pero awor ke a resultá ku Patrick ta manager, komo ta yama e kos ei? Bo ta duna Team manager. Team manager di e selekshon di Vitesse. Ya, pa mi aklará e parti team manager, tur ekipo tin un team manager. Esei ta e e persona ku ta manehá ekipo, tantu ku hungador, Nan ta e tussenpersoon entre directiva cu e hungadornan. Nan ta zorg pa tur cos cana durante training, despues di training, prome cu training. Nan ta den contacto hopi cu e coachnan. Si e coachnan mester di algo, e team manager mester por regla pa e cosnan por wordo realisa. Y tambe durante wega ta nan t'esun cu ta yuda pa maneha cambio keseynan. Nombernan cu tin bay aden na tempo keseynan dus. E nombernan ta bon buta, tur cos ta na ordo. Tur ekipo ta suppose tin un team manager. Si, den e caso aki actualmente Vitesse ta den e combe ta den e competencia di Bonaire Day Cup, Copa Dia di Boneiru. Vitesse no a mira accion ainda. Ta. Patrick Mariana a traha e skema? No, esei e skema a sali for di FFB. Ta sigur si ku a puntra, so ta ami sa traha skema semper, anto nan ta puntra bo pa advis kon por hasi kiko. Anto a lo largo nan a bai ku ne, nan a hasié na nan manera uiteindelijk kon nan lo ke sigui ku e. Ok. Vitesse ta mira akshon ki dia? Dia 21 awor, dus ta djadumingo si mi ta. Djadumingo ki Vitesse ta mira akshon. Kon tur e planesnan ta den e ekipo di Vitesse awor aki? Bon, Vitesse semper ta un team ku no ta para ketu, ta gusta prepará na tempu. Ya, un ta tur ora tur kos ta kana manera bo ta spera, pero nos ta keda hasi nos bèst i awor aki e hungadónan ta yega regular i nos ta sumamente kontentu ku nan i nos ta trahando pa nos por demostrá kiko nos a prepará. Boso a saka un komunikado kaminda boso a instalá shete hungador nobo ku a bin den ekipo. Shete nòmber nos mira. Sí, nos tin ocho traspaso. Anto seis inscripcion nos ta tin. Seis inscripcion. Si. Un par di hulandes tambe. Correcto. Ta join e ekipo. Sigur. Ta tin basta polemica rondó di Palacio. Nos a comprende cu tabata e persona cu a lobby pa tene Palacio bek na cas, trece bek na cas. Of e a ni chens di bandona ekipo di Vitesse. Bon, na mi bisa asina Girani, no directamente lobby. Tur hende sa e historia di Palacio, el a bai purba serka Vespo y a lo largo el a yama bek pa bisa ya si ton tog tin oportunidad y a sinta papia cune y asina cu el a yega serka bek na e ekipo. Dus. Anto arma un ekipo rondó di Palacio. So nos a mira un comunicado di bo mes persona cu nos a trece tres hungador, nomber famnan emerencianan cu a cay, cu ta esunnan cu tin cu bay, ta esunnan cu tin cu assist Palacio. Erenan cu nos a trece rondó di dje ta bijvoorbeeld un Big Ramsey, Martha Brie y Dan Shamir Cecilia. I tambe nos tabata tin Gio pone nan ku ta tei kaba. Pero ya, manera tur hende tende yera, na ultimo ora Vespo a bai ku Gio. Ya, nos no ta e hendenan ku ta bisa no, a bisa semper mesun fásil ta ku ora nos tambe pidi pa hendenan bini, nan ta bini. Ora tambe ta mesun fásil mester ta pa ora hendenan ke bai, laga nan bai. Feliciano, nos liñanan ta abrí? Sigur. No, bo sa, oyentesnan por yama i hasi pregunta na Patrick Mariana. Awe nos tin e den nos programa. Ki ora ku nos Tin nos programa di deporte hopi biaha nos ta papia di futbol, di e parti organisacion di FFB. Tur hende ta puntra unda Mariana ta, a ke a te den studio aki y nos ta combersando cune. E pregunta atrobe e idea di Patrick Mariana den Vitesse, cua ta e planes nan, unda bo ke yega cu Vitesse? Bon Reni, manera aña pasa tur hende por a tuma nota. Vitesse a keda ègt na rand pa yega final den kaya kuater. E dos weganan ke mester lo a gana ya el a pèrdè nan. Pero t'esei a pone ku nan a kai kòrtiku, sino nan tabata den final. Pero ta tin un team mínimo, laat mi bisa asina. Ègt ta un team kompakt ku asina mes hungadónan gaña lekshon k'eseinan a pone ku a kai chikitu na. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi, Glenn, kon bai? Bon tardi, Mariano ku Eddy. Tende, mi tin un pregunta pasobra kos ku bo ta tende hopi i rèdi ke mester mi tene algun bla mi ta kere, pero kasualmente ayer atrobe mi ta na un sitio, anto diferente hendenan den e mundu di futbòl a aserká mi i nan a puntra mi kiko mi ta pensa di un segundo divishon. Mi di ku ta algu ku semper mi ta ke mira na Boneiru ki, pero e loke ku Mariano ta bisa tambe ta un di e problemanan grandi ku nos tin, ku nos no tin sufisiente hendenan ku por forma kader òf ku por dirigí laga bisa ekiponan den tur aspekto di palabra ku nos mester. Pero ami ta sinti di berdad di curason lo ta bunita pa nos bini cu un segundo division, pero mi sa e trabounan cu tin rondó di cos ki ta hopi y mi mester di hendenan no pa bin participa, hendenan pa bin traha, hendenan cu conocemento, cu e amor pa e futbol, pa e deporte tambe y mas aun hendenan cu bon disciplina cu nan por emplasa of duna tambe testimonio na e sin talento. Pero nos falta hende pa yuda dirigí i disipliná nan pa nan por yega hopi leu. I mi ta kere si bin un segundo divishon e lo bai yuda masha hopi mes. Dikon? E punto uno ta ku nos tin timnan nobo ku ta bini. Manera wor ki Nelson tin un tim nobo ku a bini na tende e skor ku el a pèrdè e wega promé ku el a hunga kontra e kampion di Boneiru. Mi ta bisa ku tin talento ei den nan pero ku pa nos no bai haña teamnan kaminda ku teamnan ta bai pèrdè hopi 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 den e kos ke pasobra ta desanimá hungadónan tambe. Hungadónan hóben sigur sigur ta kos ku mi mes a yega eksperimentá tempu ku mi ta tin mi ekipo uri den partisipá den FFB e tempu ainda nos ta tin juniornan. Anto tin un suseso ku a susede ku a pone un bon hungadó i bala ku ta mi famia mes tambe komo mucha ta despues di hopi tempu el a haña kurashi bek pa el a subi tereno bek debí na un skor ku el a haña den e ekipo huntu di SV Junior. Dus mi ta kere ku sigur sigur ta algu ku nos pensa riba i ke lo wòrdu konkistá lo ta un kos hopi bunita, sigur pa mi, pero mi ta kere tambe pa bienestar di futbòl en general. Danki. Ok, esei ta loke Eddy ta trese dilanti. Ta netamente mi tin un pregunta riba e parti bin bek riba FFB kompleto. Awor ki nos tin diesun ekipo ta partisipá òf ta kompetí awor aki. Kon bo mes tambe ta mira e parti di un segundo divishon? Bon, Bo ta tin, bo ta kanda ke idea ei? Esei ta sigur, Anny. Prome bo kontestá la nos skucha e oyente aki. Oyente, bo ta den aire. Randy, Mariana, un bon tardi. Si. Mariana, bo ta papia ku Ibi Serous. Bon tardi, Ibi. Kon ta bai, Mariana? Bon. Mi no ta papia di e kampeonato ku nos a kaba. Pero mi ta papia di esun di dos aña pasá. Ba hasi un bon trabou pa FFB. Si ku mi ta robes, kualker hende por yama bisa, pasobra nos tin ku papia e palabra kla pa un hende por komprendé. Ami, for di dos aña pasá, Ami a mira e bon trabou ku bo a hasi, asta mi ta kòrda na final mi a duna bo un plakasa di rekonosimentu di e bon trabou ku bo a hasi. Korekto. Pero mi ta punta, kiko a pasa? Mester tin un kos ku a pasa. Mester ta tin un problema cu nan no tabata trata bo bon? Si ami mes, cu tabata pafó di e campeonato, a duna bo un placata di reconocimento, kico ta para pa FFB? Mi ke pa bo bisa e pueblo si, kico bo a haña E dos aña pasá di reconocimento di bon trabou cu bo a haci. Awor cu mi ta tende cu bo a retira. Ami no por comprende y bo ta papia cu bo ta bisa cu FFB a bay dilanti y tur cos a bay bon. Bo ta contento? Tur cos ta bay. Nos tin cu papia cla si, Mariana. A paso ami ta gusta scondi. Si bo ta robes, si bo ta robes ami ta bisa bo. Manera ami awor aki mes mi ta tende un hende ta yama mi, mi ta menta nomber, si no mi ta haña mi den problema, cu Palacio mester a regresa bek. Pa motibu, nan ta bisa ku Alci Anthony no a kumpli. E Dime no a otro programa. Nos ta pika esei den otro programa. Ok. Bon, Anyhow, konta ku Ajax. Ajax a bai Estrella. Asi. Un kos tambe mi kier a bisa e guy ku ta tio òf ta kiko di Wilson. Wilson awor mi ke pa bo yama pasobra bo bisa Ibi kere keda bo ketu pasobra Ajax a bini. Mi ke pa bo yama awor aki. Ok, danki Bisa mi Ibi. kiko kiko a pasa ku ta mas sen Ajax a haña òf ta kiko. Bo tende? Bon Ibi. Yama awor aki bisa Wilson. Ok. Danki. Danki Ibi. Pa mi bin pa mi bin kòrtiku riba Ibi su Mariana no a retirá. Mariana gewoon a hala tras un ratu. Di di na kosnan mi ta un bes aki mi tin ku kuminsá skol, la mi bisa asina pa tur hende sa. Anto esei ta bai tuma basta tempu di mi. I banda di esei tambe mi a papia ku presidente, anto mi a splik'é tambe tin sierto kosnan ku mester drecha. Wèleswar si bosnan ta haña ku mi persona no mester hasi muchu trabou, anto ora mester delegera e trabou, pone nan riba papel manera ku mester ta. Anto ora ku eseinan ta bon reglá, anto e ora nos por kòmbersá bèk kon nos ta bai sigui ku e futbòl. I ta p'esei mi a tuma mi stap, no ku kosnan ta bon, m'a bisa mi ta kontentu ku tin un adelanto, pero tin tin kosnan ku mester por drecha ainda i esei ta bon ta logr'é djawe pa mañan, e ta e ta un proseso, e ta tuma su tempu pa e por yega kaminda nos mester yega. Pero nos a dal stapnan grandi, nos a logra basta kos. Wak awor aki tin, si mi ta era sinku tereno, osea kuater sigur, ku ta di bon yerba ku ya nos por tin mas wega pa e hobennan ku tambe eigenlik mester bai drecha tur e partinan ei pa e muchanan por hunga mas futbòl. Pero e fasilidatnan ta ei. Gobierno a yuda, FFB a yuda, esnan ku ta tei ka traha. Dus, di kompara ku dia mi a kuminsá na 2015 ku awor aki, nos a dal stapnan dilanti. Ok. Bin bek riba e parti di segundo divishon. Segundo divishon. E plan, dor ku mi a bisa mi ta hala tras un ratu, mi no a bisa ku mi a retirá. Ora mi kaba skol ta na 2025, mi ta bai tuma e parti di kampionato bek over, si ta permití tambe ainda. Pasobra de teamnan tin disidí, nan tin skohe komishon ku tin ku maneha. Pero esei ta e plan, mi a papia tambe ku presidente, ku e otro miembronan, ku na 2025 lo mi regresá bek pa tuma e parti over. Bo por join esunnan ku tei kaba ora Of join esunnan ku tei of si ta un komishon nobo ta bai lanta bek, mi no sa. Pero pa ami awor aki djesun team ta muchu hopi. Pa den un kampeonato. Pa muchu muchu hopi. I bo ta bai mir'é tambe ku a lo largo. Mi mes ta mira na listanan ku bo ta bisa un bek aki bo ta bai ku teamnan ta bai sera pasobra ku bo por tin un lista di 25 hende ko pero ta ta 18 por yega tin ora ta 15 bo ta haña 12. Tin bia bo no ta yega ni un masha bo. Si bo tin karchi keseinan ta men di Lekshon. Lekshon. Ta buen un ròl. I amo a pensa bo tin awor aki kuater ekipo di U 21. Ku tambe eigenlijk ta senior. Nan ta bezig ta draai pilot ku nan. Pero ami lo bisa usa e team nei mas ku tres ku tin ariba of kuater. Anto laga nan join abou. Anto ri duna oportunidat pa esun ku sali kampion por subi, esun ku presta malu por baha kamen di e e wisseling. Anto ri ku ariba bo tin un tiki mas teamnan fuerte ku por bataya. Anto abou tambe bo tin e nivel. Ku bo por lanta un segundo divishon, anto nan tambe por kompetí na e nivel di e otro paisnan ku nan por yama beivoorbeeld un ABC tambe òf ABCS, ku tambe tin algu pa nan. Pasobra ku djesun tin pa mi ora aki ariba ta hopi. Awor, ke bo ta pensa di e veteranonan 35 plus? Algun di nan tambe por hunga den e liga ei? Esei ta sigur, bo por bisa bo por purba ku tres kuater tim hasié un tiki mas grandi, pero no por bira muchu si pasobra ku den ta tur tim ta sera un 35 Dikon mi ta plus trese kompleto. dilanti? Pasobra hopi bia ora bo mira djasabra e veteranonan move, e 35 plus ta move, nan ta moviendo hopi ku. Hungadornan ku Yong. no yong ku no ta hañando oportunidatnan por ta aki nan ekiponan ta ta moviendo ku nan. Esei ta sigur, Rani. Ta p'esei mi a bisa tambe, bo por usa sierto di nan, 35 plus, pero no tur, pasobra ta tur hende Sí. ta den e E e draai. e e bijvoorbeeld e nivel pa bo ponga ku sierto hungadornan. Pasobra si mi ku un ehèmpel, normal 35 plus bo mester sposi hunga rustig, pero ora bo bin ku e hungador yònnan, Bo ta bai, bo tin ku haña, bo Loke tin ku bo ta bai. mira djasabra tambe. Sí, masha manera ta kareda ka bai tin. Anto kaminda ku e wega mester ta un tiki mas trankil, e tèkelnan mester ta un tiki mas trankil. Tin ora nan ta pasa manera ta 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 den seniornan ta hungando, anto esei no ta e bedoeling ku ku veterano. Awor, bin bek riba e parti di e diesun ekiponan ku tin awor aki. Bo mes kon bo ta bai premirá na mira diesun ekipo di un kampeonato? Ya, manera mi a bisa Rani kaba, pa mi e ta hopi, pero ya, awor aki mi ta kere nan lo a laga e diesun bini pa wak tòg kon e ta bai i despues pa nan evaluá, mi ta kere, pero pa ami e ta hopi si. E ta hopi. E ta bai hasi bo kampeonato mas largu tambe. Bon ya, e sigur ta un team extra, te mende ahorita un par di fecha extra bo ta baña. Baña riba dje. Si. Bon, nos ta yegando na e parti final, bo tin algu mas pa agrega vooral di parti di Vitesse? Ya, Vitesse awor aki ta den un preparashon, lo bisa bon. Semper tin kosnan ku bo mester por drecha, pero awor aki nos ta bai wak kon leu nos ta, anto riba bo por kana drenta kampionato tiki mas sigur i bon. Dus. I pa e fanatikonan di futbòl? Yega, yega na bòsi i nos ta keda demostrá e mesun bon futbòl i sperando ku e lo bira mion e aña aki. Vitesse den final? Esei ta e meta. Danki. Bon, asina ke nos a kombersá ku Patrick Mariana, nos yega tambe na parti final di nos programa awe. Nos ta tin Patrick den nos programa. I asina bo a skuch'el, awor ke e ta team manager di Vitesse i la nos ban mira kiko Vitesse ta bai ofresé den Kopa Dia di Boneiru i despues den kampeonato. Nan ta biniendo duru, tene kuenta ku nan. Danki. Y ahora nos ta warda riba bolo, entende? AS Fiesta Box, situá na Kaya Nekita number 5 D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag a kaba pasa na kaminda tin regalo pa moederdagnan, awor aki ta vaderdag ta na kaminda, ke men di pasa na AS Fiesta Box i kuminsá bestel. Mama nan a tende? Bestel e regalo pa e tatanan tambe na AS Fiesta Box. Pa fiesta di kasamentu tur bo ta haña tur tipo di dekorashonnan pa bo fiesta. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente serka nan. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè for di nuebe or di mainta te sinku or di atardi. Tambe nos tin, nos mira nos tin Omira Snack. Omira Snack tambe ta abrí for di shete or di mainta ku nan pastechi, koket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku hameneg, tur tipo di desayuno bo ta haña na Omira Snack. Tambe nan tin juice di lamunchi, juice di parchita. Bo ta haña nan serka Lou Allen, Omar i Rashida. Yama nan na shete ochenta, binti ocho ochenta. I awe merdia nan tin, laga nos wak kiko ta e menu ku Omira Snack ta ofresé bo awe. Awe nan ta ofresé bo rabu di baka, chicken cut small i snijboontjes stobá. Tambe nan tin nan sopi di kabritu tambe ku bo por buska serka Omira Snack. Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami bo mester ta ora nos ta papia di tire. Gami tin tur tipo di tire pa outo luhoso, pa pick-up, pa truck i heavy equipment. Kumpra bo tire i tube serka Bonaire Tire and Service. Gami ta warda bo, bo por yam'ele na 520 43 06. Nan ta situá na Kaya Corona. Pa oi mi outo mi tin kuater tire nobo nobo anto ora mi ta buta fever. Huma ta bai laira anto e tirenan no a gasta nada nada. Para ketu pasa na Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV serka Gami buska bo tirenan. Max Sumter, Stratenmakers, Kaya Charles Beukenboom number sinku. Su number di telefòn ta shete sero sero, shete dos, kuarenta i ocho. Yama Max ki ora ku bo ke. Di djaluna pa djadumingu bo por yam'é mainta, merdia, atardi, anochi, den mardugá. Yama Max pasobra e ta pega klenku pa bo rònt bo kas, pa bai site, pa kasá, pa amigu, tur e ta pega klenku pa nan. Anto e ta pega ku kantidat pero e ta pega ku kalidat. Esei ta Max Sumter, nan dia ta mas dushi ku suku. Puntra Erika bo ta sa un be. Su numero di telefòn ta 700 72 48. Tambe nos tin iFix Technology. iFix Technology ta drecha tur tipo di telefòn pa bo. Nan ta drecha Samsung, iPhone, iPad. Ta yama bo ta yama Sophie na number di telefòn 786 33 33. Alipio Gula tende 786 33 33. Bo ta yama iFix Technology. Hey Renny, ta ki bo auto ta hasi den e kurai pará? No, ta mi telefòn bo bai drecha. Bo mira ku nos komunikashon a bira mas mihó? Pasobra ta iFix Technology a drecha mi telefòn. Anto e ta keda pariba di kas di Pachi. No na kas di Pachi. No na kas di Pachi. Oh. Aha. Esei ta iFix Technology. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan.